farṣeɣ tagnit, ad farṣeɣ tagnit, tagnit. Coupé. Mazal. Acu? Imi beṣṣeḥ nniɣ-ak ama... Oh. Mḥemmed, maɛlic, non. Xesara, maɛlic, maɛlic, maɛlic. On la refait. On la refait, ça. Sɛiɣ lhiba. Ah, yemma, yemma. Di leɛnaya-k, meɛna daɣen ur ttḥaṛas ara iman-ik, ah. Ɛawed a madame, ur tefhimeḍ ara. Ad leɛbeɣ deg yiwen n lfilm. Newweḍ am ruḥ kan ad tleɛbeḍ di lfilm. Justement, ilaq ad tbeddleḍ. Des fois, yernu ur tettɛeqqaleḍ ara même pas iman-ik. Wallah. Maɛlic, on la refait, on la refait. Ba, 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 ba. Ṣafi 3 mois akka segmi tent-zzenzeɣ. Dami, anda akka llan les haltères-nni? Ur ten-ufiɣ ara. Oh. Pas vrai, ça. Naturel. D'accord. Allez, c'est la bonne, hein. Mačči si tama-w, si tama-w kemm. Désolé, désolé. Walfeɣ ara, walfeɣ ara le langage akka, maɛlic. Amek zeɛma tura tebɣiḍ ad tnekreḍ, meḥsab kečč ur k-yettili ara? Ha, mačči d tama-w. D tama n twacult-im. Ya. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Mačči si tama-w, mačči d tama-w. Qrib. Oui. Ṣafi, nenna-d yaxi mkul yiwen ad iɛass lbaḍna n wayeḍ. What's my name? Oh, na, na. What's my name? Oh, na, na. Ḥasiba. Teẓriḍ a Mayas, tikwal ttwaliɣ iman-iw ulac akk acu umi iṣelḥeɣ, iṣelḥeɣ. C'est bien. Ma yella ur tebɣiḍ ara ad, je refais. Je me suis trompé. Je refais direct. Direct, direct. Ah non. Un, deux, un, deux. Oh, c'est pas possible. Tuc, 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 tuc. Arǧu, sel da. Ah. Ṣafi, terselk. Ur srin ara wala sufan. Ça tourne. Ça tourne. Tu mesures avec ta main. Mbeɛd i yiman-iw kan, ur s-ttwaliɣ ara i nettat. Azul fell-awen, merḥba yes-wen d akka ar tedwilt-nneɣ usewwi Damya akked Mayas. Alors, ẓriɣ-ken tebɣam ad teẓrem d acu-tt akka D acu ka tessewwed Damya ass-agi? Tout premièrement, ilaq ad terrem aman yerɣan, ma ur tesɛiḍ ara madame aman yerɣan, err-iten ar daxel umikru-ondes, anef-asen ad ḍewren, ad ḍewren, ad ḍewren, teẓriḍ ma textuxen bien comme il faut, err-iten akka. Lqerfa, ma ur tesɛiḍ ara lqerfa, err-as lqahwa taberkant. Netta, c'est toujours efficace. Ad wen-iniɣ bon appétit s tezmert-nwen, ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, u ṣaḥḥa ṣṣḥur-kum akken ma tellam, ar azekka ncallah ad d-nuɣal. Allô, Mayas, ça va? Acu a Damya? Aya. Ma tenwiḍ dayen ttuɣ-kem, ḥṣu kan ur yi-d-tefhimeḍ ara. Mazal ul-iw ar ɣur-m, lemḥibba-m ur tbeddel ara. Ay am timmi lḥerqus ul yenṭer, ṛṛay-am umeḥbus leɛmer. Degrees, Degrees. Achetez Degrees. Nous comptons sur vous. Aɣet-d Degrees. Degrees, Degrees. Ittekkes la crise. Degrees. Tafem deg umarci, tafem deg iberdan, tafem ukli partout, partout, partout. Di lakul, ayen di terram ad tafem Degrees. Tebɣam ad tuɣalem am Ḥasiba Ayt Ǧebbara? Tiqaqanin. Aɣet-d Degrees. Ad tt-Degrees-imt, ad ternumt ad tekksemt la crise. Walit Ḥasiba, Ḥasiba. Degrees. Degrees. J'aime. Amek? Anu yalla deg La Piri. Alors, si vous voulez que vos enfants grandissent avec des os solides et une peau de bébé, utilisez La Piri. La Piri, La Piri. La Piri n Damia. La Piri n Mayas aussi pour les garçons. Et La Piri n Damia pour les filles, elle est plus douce.